Hi guys, tini khe dukho wngkha, tini khe dukhoni kok kisa tongo, bo bai kisa, boni bagwi kisa share khainai norok bai. Tabukno, tabuk phano phungni kunu mai chaya kho, kunu tiffin chaya kho, twi simi nungkho. Hinkhe mal rok naharwi sopai drop kisa rest khai tongmani. Hinkhe tabukno call phai rwo. Tabukno call phai rwkha je, je jaga ang dukan rwo, o jaga o current ang nao. Current nao, hinkhe o malik, current je nuk malik ni oro ang current nao, o malik ano call khaikha, nini tar wngkha sabjani horo rai tlang thangkha hinwi sao. Khe phainai phaikha kisa hinwi sao. Hinkhe abono mane borok kosto khaiyawi no life o mane thwiya sak chawi thangnani amo hai rok uansugo borok. Kintu nainai di kosto khaiyawi, kosto khaiwi se machaya wngwi tongo nijoni je ajimani rang puisa no. Kintu ajiyawi buini no khawi buini no omo khaiwi chanani thwiya sak abo sombhob ya. Waisa le waisa nwng kwchanai. Aboni bagwi ekdike tei kaisa uansukmani hinkhe ang Agartala rogo, Agartala o sabo tongba, jara educated, jara gyan gwnang, jara buddhi gwnang, jara kotor kotor borok, kaham borok. Mane ang khe hai khe uansugo, kaisa rajdhani, mane Tripura ni rajdhani o kaisa omo hai sikok bangwi tongo, omo bangwi tongo, hinkhe to mwchangya hai khe ma tongo. Tamoni hinkhe joto se mane tamoni hinwi kwrwi rok pha se nok dalan tango, gari gura tongbaio, jani jani motamuti. Hinkhe o jaga o sikok bango, dagai bango, hinkhe mwchangya hai wngo ta. Aborok tamo khainai, abo to buino dus khaiwi lab kwrwi, ani no chaya na, ani jeta sui rohorjakmani, aboni bara to kebo wngwi maya. Hinkhe naigana, thangwi naigana, bahai rok wngkha. Ang khe dino se 25 taka, dino 25 taka hinkhe 750 taka kwlaio maso. Hinkhe o jaga o tai alada kisa nangphio doganni. Hinkhe total o 900 rok, 1000 rok, 950, 1000 bai thango. Mane dogan mangno maso. Hinkhe nok bara tongo, chanani tongo. Hinkhe onek khoros khibiwi mane khati maya rang puisa aswk khati maya, chawi tong drop se. Abono mane current tar paimani bas balokya kho ang. Balokya kho prai 3-4 mas rok wngkha na. Tar kaham kheno kwrak dami. Abo sabjani khona kha abo to saimanya. Jai hok mane tamo khainai abo to. Thangwi naigana, nono phunukmano, jodi phunukmankha hinkhe naigana. Ani tar aro rijak, hinkhe aroni simi aro khajak, aroni simi aro swngjak, aro phunukmano. Hinkhe aro simi swngjak, aro darani tar khe tongo, darani tar khe tongo. O pura aroni hai khe, hai khe swngjagwi, pura swngjagwi, aroni simi, nogo khajak. O post ni da. O luani post oro khajak. Oro no ta. Abo thangnai gana. Sudra tera sa thang thang ke bon no isko thang. Oroni simi, oroni simi hai khe khawai, oroni simi hai khe tongwi ta. Hwnkhe omo to daran tar se, daran tar. Oro hai khe tongmani oro khe khawai. Oro khawai, oroni simi, oro khawai. O bono porjonto kawi khe, oro khaina kha. Aro bo khajak tongmani. Yo tabuk, oh, malik. Bijoi dani malik, ani tar. Current tar. Khe, tei bisi tong. Oh, boni gate jora ni simi rasa tlang kha. Sasai plus bai rasonai khna. Oro plus bai rasonai khna. Tar kaham no mo paima balokya kho. Haiphano kisa colour omo tongkha ta. Colour kagwi tongkha. Kenchi bai ramaya, plus bai right lamani. Plus bai right lamani. Plus bai right lamani. Tam khainai, kunu to khainai kwrwi.